anza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Ekaro chikirenye chaptokerida kebere nekarongo wateintori babere ase chinsemo ibere togoretera ase nchera yogo itebere karansi kenanda tatebere negekoera aiga no giatekire ekionga chinsenye kuruko mkate no keseme ibanyirio akuruko Wilson Makori na ana tokorenere ase kionga chinsenye Dito wetainse gariege kumnyoka nande gegochage kondibibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyelibe para yonsi yogotira nechi pikipiki ibere nchiacha chiatene na maega yane musacho yo mugutia makweli maega yogochero n'abantu batamanyikane tinyi maega yoko mo Kenya maboka na kumutikira chingoma chintinde bono nererinde karo yomo twari gusaba serikali etokonye indemorente tomoeniga Yamateye mukuru marani y'umwana barasite na gusiribo mabwaye mu Nairobi chinsemo cha Kasarani chingaki cyo kurigele mubere Raila Amolo Odinga kubulia serikali ebaye oboyene bwabo
John inga onde umuntu narutokire rocha iga na inche namnyoka gocha sinalingita tambira namnyoka gocha kana ligeri na romo ngono irocha abo mubiri bw'omusacha oyo omo bw'emyaka yegatwani gotokire gakwete ensemo ya Nyangena ang'ane University ya Mount Kenya Kitutu Chache South. Musacha oyo maserieta Justin Siocha nabete kagocherwa ritkorie gororia Jumanne tarikinyi ase ensemo ya butoria ng'ena Bosongo ase junction ye para kurwa Kisiko genda Migori. Wycliffe Manyara nigagutumanya Rituko ria Jumanne chitariki inya cy'umutenyo oyo oikomera limo ense yemo nenusu ya magoroba omusaye asereta Justin Siocha oyore omoiburwa obobasi Kisii County nigo abete kagochererwa amo n'abantu atamanyeti abo babwate ebyoge ebitindi. Samarita nguru Justin Siocha ndo mumenyi Kisii County nguru ase constituency usene obunge ya bobasi ase ritukuri gorona arenga ensemo ya Musocho ase narenge no murugi ona no mwana chinsa chiarenge ense yemo ne chiteke 30 chinsa ichigana likonyora twachakire sabari yo gocha Bosongo elinde togende nyumba ekaro tuyetanirie skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egarie yemo ya chitendabwe Toyota Fielder naroche nambelikire KDM egache karukuru ase rikori getige gaswapara ekariba egatoli bikurubosyo kabeke break nchenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kurumaega ikangikera karatwikira se chiro enene ya Nyakoe nawu nande yachitika ngitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche ase birengereri byane nkairanga no muntu mebioro omolebi gese no muntu okwegera kogendie gari Aya nigo akorekanete ase amatabekani ye para ekurwa Musocho gocha suneka nejende gocha chiduka chia Bosongo Diringo tirimbo kane yetandi na isire weka botorie bypass ye gasi chipara chirosirie ya kwanda sune kane ye gocha Bosongo ne ya kwanda Musocho lito weta inse gari yege kumnyoka nande ge gocha ge kondi bibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyelibe para yonsi yo gotira nechi pigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibwate abagendi boka babegete chi helmet dirinda tekwira ni maega na akiri oria one tata etigusuka nalio ngo igwa kuri umurangu one dirisha yana ase ngogendie gari gegwa kubunapa ase gekege ngaira labda ne epigipigi ya ntuomire buna twatene nane break emergency akega nalingo rumungwa no yomo bwisibete getambao busyo obege osogetia maisoko obegete ne kobi ucharukire kuri epigipigi uchakire ko Kenya kerore kera sense mo yana sendinete epigipigi sendinete kurwa ase driver agakeme emiore 3 oyokane nalio ochete kongikero koboko gaigo kambutora sana na ndebono liringo chiguoncho kagochimwino ngorara bono gotia somurugi yana nalingo nyonande miore ndebere gaiga no yonde mayaga gaiga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chete korengera linga tigambugi oni yane mone linde batabanane batame kero nabugi oni mono bono lingo chikubwate steering ekaro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nari kunyara koimoki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliyo moro nando ete to kambutore gechari kege karu enusu Justin Siocha magega yokonyora chingoma icho chintindi nigo abeteka gutamana kwajerera gochi ase enyagitari ya Bosongo ase abeteka konyora obugwenia bwa bwanko nali nagendetie gari ngoyanda ngo yonchora ngoenda bakenya gitari ya Bosongo no banduseti bakambeka ase nyumba ya emergency nona sibetu ngaenda ngako x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha ekerero gia Justin Siocha gochia ase abasikari banyanjwa banyare gukora obutuki boisaine kobamanya aba mochererete ene ngane sana muntara buri ngagese ningokoreta manganaya tingo nyara goteba ngokoreta manganaya lakini rimanyete nga abasigari banyancho bakura no musipidi mbacha agete uchunguzi bamanyenga ningokoreta manganaya ningi kiabete elinde uchunguzi ekoru abakoreta manganaya babwatu na kubewe kwa sebigambero oyo igani gare enge determined
I think ni kate tomoro yuo yongikere sene bigoti lakirende ngaika gusuka guchimoino akara Kenya lenda soko boko na kombutore gechara. Kuripoti ya Gatembe, nje Wycliffe Tyson Manyara. Igo tokomuganirio kubwena kwa bwango Justin Siocha. Igo mwichano oba emargoba ya lero chinga ky'umubiri bw'umusacha bw'imyaka y'egato asirita Justus Onditi yarangi kurwase nsemo ya nyancho ekarura otukarocha sedra ya Jubilee angene University ya Mount Kenya miye location ya Nyabururu ebunge ya Kitutu Chache South. Karengania mate yaye nigo aba akubulia emezigo ase chiro ya daraja. Ndipo nasanya niga otomanya kurwase nsemo iyo. Nigo abamenyi bekenyoro kiabo genche eyue gotoka ime ye location ya Nyabururu wodi ya Kitutu Central iyo gotoka ime ye bunge ya Kitutu Chache South magayo mubiri bw'umusa chojomo asereta Justus Onditi gotoka ase daraja ya Jubilee eyuere angene University ya Mount Kenya yadana ndimoti ya church yatwanga wona ndogora nalenge korokoro moino gaiga tena ina concentrated ko gamba nesini kurigereri goja ngumbu gaiga nkonyora ngake no muntu uri rocharia then naimokie simi na kiroyo minto choni wa kiromo hako mae tunabo na into kumeti bunare gabo prokutio felasio mae moturete gwe kenyore keiga na incho na kirwe simi chinsagete gano amo community policing John tinga onde umuntu narotokire rochaiga na inche namnyoka gocha sinari ngida jambira namnyoka gocha na kanaligeri na romo ngwano irochabo omusaige tomokega tutali monto magotu gusangania amate nyagusira nigo batebirenga nyagusira nigo akubugoria emesigo asechirane ya daraja mbiri na boigo bwango iganiga nyoro mu basukano kurinde kurwali tukolie igoro niga betega kubabura babere bakomurigia goike marogoba yabono kero bakonyororo botinga otokire roche gakwete ncha samorite ko kusamori Onditi omete enkaere nyanchwe kerore omwana oyo rero chino yo minto omumuro minto yo katano akubugore mesigo daraja mbere ewike amaya elire niga twakire twesemengo wakirwe pigipigi oumire tukanda tokomoyi tokomoire nyagitari akabetwe sinani atete nasi kaba moireka tokamoireka obelire nkama tukane litukolie igoro niga soge tukurunga saine onde tayo orengeka oto kurwa stokuru ibaro bitu tukanyora tayo tukinya maroga basaku na biri komorigia titwa manyora ona mabitwa bokirete komorigia titora manyora ona gabna ndega sonso ko bekel reporting omano mutana roborete noyo minto na mutika taracha ogotiri mukagochaga nero yo ngakire simenga na nyore chipi chipage tipara okorro kana tiango ndaro ngikire mata roche ngakira simyo tabirenga na ikire roche na nyore renga maene just asindo chale kulengana n'uburemeru anene gusoboko ngako bogimani gobone amate ya ruro kubolia gucha saba samaria bari bari nomo yebo wancha gusire amateywe asokoroberia amatanga kubatekana nigo amakulia yu abanyorire asenchire ya mubasukano kyo twali gusaba omwana obunare taraja mbere igari ono no ne kenyoro tayo torosa bune serikali etokonya sengenje gendo kya mubasukano toroche ngapaka katobero musigo serikali tatubwate seti kuripoteri kataseni kia Gatembe kuroiga se kenyoro kia bogenche kegotoke sub location ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii detera na nkoro kwa Dipon Hasanya. Mwaziri weche Semia Moske Migos Ogamba Julius nigo araririo mweli bomo giro wa abakurimere mu be university ose chief lecturer yobera samutko emerongo enena kyanda mugiro yega bwaborokia be university nigo raretigwe kubwatakana nogo Taiwan kwa ababwatani egatia be serikali na borokia. When we agreed on that figure, because a figure of 200 million had already been released to the universities and is held by the universities, the amount due from government is 7.76 billion.
Because that was the outstanding amount, we then did a proposal to the unions so that they could accept the payment of those of that amount in 3 installments of 2.1 billion during supplementary 1 and 2.8 billion financial year 2026-2027, and the third installment of 2.8 billion financial year 2028-29. That proposal was rejected by the union, and we had to go back again to start further negotiations, and this is why the time has actually taken a bit long. For the time has passed towards the settlement of this claim. They rejected that 3 installments, and we agreed after further negotiations that we'll now settle the 7.76 in 2 installments of 3.85 billion immediately and after the first supplementary, and the second installment during the financial year 2026-2027. We are not leaving this industrial action with all what we wanted, which was immediate full implementation of 7.9 billion, but we have secured the 7.9 billion. I want to thank all the organs of the union, particularly National Executive Council and the National Delegate Council yesterday, that gave me power to call off this strike. We consider the firm commitment by the National Treasury in Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students and the survival of higher education sector in this country. WASU has made concession and hereby calls off the strike. I want to particularly thank the Deputy President of the Republic of Kenya, who mediated and managed to offer us 50-50. I also want to thank Parliament and particularly National Education Committee of the National Assembly that bridged the gap between us and other stakeholders. Let me finish by highlighting some provisions of the return to work formula that we have signed today. Universities shall unconditionally withdraw all disciplinary actions on WASU members for activities related directly or indirectly to the industrial action. Yamate mokoro ase kenyoro kia barangi 1 ime ya marani ime ye kitutu cha North ime ye kaunti ya Kisii igere birero kugwatakana no kwa musae bwenkeyo oyubate myaka 20 oyo gotabakana mnigara setwe asensemo ya Kasarani ime yo mocho Nairobi chinga kichikoligeria mubere boyo kabero moraiwe kia magia ODM na wego mu Prime Minister mokoro Raila Amolo Odinga. Daniel Ntiri ndiye watomanya Okwa koyo kabero morai wekiama gia ODM nyagusira umosike Raila Amolo Odinga tariki 15 chumo chenyo eto mwakoyo asense ya India nigokire tamange gonchuriria igatiabo gotenena kugonchuriria nobosombi chinga kyomobero ye oyigeta iga Kenya tariki 15 nemo chumo chenyo ikyokirete gati yabasa gosirie magimabo chinga kicho kubotekana nomubaro monge uyu ikiranite asensemo ya Kasarani mea Nairobi kubatekana nayo ya matiga y'omugaka Daniel Nyachio n'umurugyo ye Jen Kirubo kurwase kenyero kya Burangi 1 nime ya Marani kitutu cha North county ya Kisii nigo yababeterere gwanchirana igoro yugukwa ko mosae wenkeyo w'emyaka 20 asokorobeka noko magaga yugo kwa risasi asomogongo atayuri nagiye bone nduki abeire twasoire mitwanya lichibunya nyamasiore wana mwa bakawire chikasenja bakawire banyanere ne batebi golende ingone ngo tuyarenge ngaimo kireke ne yaja kitukusaka ngaimo kirabo no mwana twangenero wo mungino on twakora kitukachago jona kingo chanje na ncha kitukura kunjira go chande nkure na amate bayo na abanka bayo manya na kyumwana no mana na asirite uraira erira ko chikalenderwa
aliyo yakire musasi yakire mogongo igasokera agiko Nyagosira Wycliffe Nyamasi no arwiti nkasobo agachia kwirigiria Nairobi mapema mwaka uyu na buna njira etari gotebia mugendi tachikomanya buna ukuro kwaye asensemo ya marani nakwo kware gocha kuira obugima bwaye nabona gutini kurunganyira ngata kanya bari pami kanya bari esatwe yo jikotindeka kuna mugambe wanyobaire wala jikoliye pami tibaje kumutindika igora bari kumutindika yo Jumatatu asoroboti rukumanwa gose postmortem iyo yakorwa asumubere bumosa uyo mapema rero nigorworokia bunigagetwe risasi iriyo liatoka na kurusigwa asumubere asensemo yikuba nabono ya matiga yarira na kuburio boene asumosa uyo moke abero toko mu bwatererende mono mungwano uyo etoiwe wikira rere twatebuna na ko postmortem na rusiguri risasi isasi ria rusigu kurese enkoro ria gitwerie mandamana ayo arenge kazarani eri babare kuru India no kera kuri isasi eri aria rusi tureo kera rusigu baba ngwana bamukora postmortem bakora yeji kechikaze njengo njengoro ne chero na rusigu isasi eri una ria rusigu alafu bamanya Wate kuwenda bache mambi bache kore balance ni irengi. Bono iga kinga abana batigarita iga bamura babiri na barabwo ni gatwa renga tikorigereringa ngakibono bakuragira una bande bari go sirariti rende mangana baba ngo konyu baringi nko iru baringi no ane chinsobo bono nere rende karo yomo twari gusaba serikali etokonye indemorente tomoeniga nya kende keroro etokonya abaibori barusiko aje kurinda abana bandi nkuru terega seni kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Ontiri Matukuma kego magaye abarembe bekamerigie chae kwe murunganiria igori yabona sienke echae yarwa ni gobono mo director we factory ya Nyamache Dr. Ebal Kinyoru so kire na kwera salama bolio yuba bere bako yabeka usemero belio ba bere bako beka elikwene kemuna baremi kuchibali kwegwa ebonus isaina baito obuoyo bwatebanire lakini bwaikire bono obuoyo bwakire wasoire ki factory igento ndabasabe kelinga ki beko obuoyo mogondo bigakobeka asobegete ki avocado asobegete amatoke asobegete bituma ono obuoyo buri na buriebwo na bobeko chaite konyora bwisaini naende kwanyora amatoke oyi chai garamake kwanyora ogotora buoyo motienya yomo yonde bwaherire entwe buna barimi tokoromokia tororo obuoyo tokuboira segotakiri eriegere chai yaitu etoya matoke amaya igo nasabire kamuranje tiga turende echai kiagera bunantu west of the rift bali ndubwate problem ya volume okonyora buna Kisii na Mira ndubwate mangireto egotobyo kobya ntuwaboretie amangana yonsi akatwalenge Kisumu tugateba Board of Kenya take serious action ebe serious nkiyoko mokora license ya factory etabuga teno eno moto yo mugwicha ngayigo chikurusi yani agende rusia se chai KTT mokoru obuyo mwaru extension mwakana ba manager muyoji bua yakoropye chai yake na mwama ya kurua mwaira mangereto ya chikui koranja ke TBK Board of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikirania machiko a TBK no ko license chi factory chi ego chigabani una nga chi factory chi go separate tigakoreta tigakoreta chi task force kere factory gate go takanga ngo separate mwabe ke task force ne yende kwanza mwabe ke why don't you have a task force ya national ekoligereria manganosi esokia machiko nganya kore satellite igokobwati ABCD mbakosoke urugo bakose pare ine rera tokonye tigakobeka kapkoro cia kuoga na abantu baye mwabeke tasiko
itumbe nyamache kuoga mwaweke task force nende task force wana it does not cost effective kore task force ya yamo e kore tamachiko ali national policies. Mugavana wa kaunti ya Kisii Omoske Paul Simba Arati nigaburire bakenya gocha muna kubwaterna Muskarati nigo alenge kuyakwa naiga ekero alenge ase ensemo ya Nakuru. Muskarati oyibo igoro mokonyi bumurai bwe kiama ekyo nigaburire bakenya ko soa amo nabo igo kubwatesia ekiama gia ODM. Kama unaniona weka mkono juu. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. ODM. ODM. Mko tayari? Tumesema chama cha ODM kiko na kila kabila. Central Province baba alikuwa anapata kula 900. Raundi hii tumesema wengi watagombea katika tiketi ya ODM. Rift Valley hapa baba alikuwa anapata karibu 1,000,000 kura. Baba alikuwa ameshinda kura nyingi lakini amelala. Tunaomboleza yeye. Nyinyi wana ODM na hapa Nakuru mtawaomba mtashirikiana pamoja katika chama cha ODM. Muko tayari? Hebu nione pande hii. Kama uko tayari weka mkono juu tafadhali. Asanteni. Mwisho, nilikuwa nimesema mapema. Tafadhali kama ndugu wamoja, dada wamoja wa Kenya, tushirikiane, tupeleke nchi yetu mbele. Tukatae mambo ya ufisadi. Tuhakikisha haki za kibinadamu zimehakikishiwa. Na sisi tumesema hata kama tuko katika hiyo broad based dhuluma hatutakubali. Hatutakubali, lazima haki ifanyiwe kila mmoja. Na tumesema tuko hiyo broad based mpaka 2027. Ndiposa kila Rombe y'abasubati ba Green na mikoro ase Rugunguro Nyamira nigo babeire bagusira bana siasa korwa ase county ya Nyamira ati abokoro ase bunge ya Kitutu Masaba nigo babikire ero kerario guchia komo okoboko umurwaniriria oyomo wikiro kibugavana ase county yo Paul Kapokara egotomanya. Green Army Movement nerombe y'abasubati korwa ase county ya Nyamira abo bagendere ko bakoba aso mustari obusyo kubabikamo abangina bamwe abo bunenjire yamo yo gutwara kerengerere kamo gisiasa binami nekyombe tuwa chagete ntubuna abakungu ntutweka naende kerenga kito kiarenge ngato support y'abakungu baminto naende to support n'abana abasaye erombe yiga yachagetwa mono musubati Kalen igo yarenge ne kerenga gyo gusira maroro aho okorwa ase county ya Nyamira nanene ogusira bana siasa bali aba bwatelio usayo gusira bananchi elio kwegendereria nabo igo kwa oburayo buyamaguru imeye county ya Nyamira tuwaberira se tuwabeire tuwachagete uniform ya green asengencho identification kuna bange na tuwategete ko support Nyamira kurenderi tukoli alero nikababwatani abayiga berombe yiga nanene kurwa se bunga yiga yabo gututu bwa Masaba asebararire bene go chenchirieta nabo igo kuriroka Green Commandos Movement erombe bono bararire eratkunyara kabage komwa Walter Chanua oyo obeire neganga yo kubolikiro ky'obugavana korwa se county ya Nyamira ese into abakungu toko ibora ebinto gaki muri ko ngagaki ebinto ngo chenchibire kwene keria abantu nga ari ese na renge bono girini ye igera asengenchi okoreta morembe bono ntagete ko rigereria sigetabu gia Samuel ntangani 16 ige kare goteba ngo monene agate ya Samuel ngo ikarira rinda benkoremera rinobo nawo no bugambi bwa Saulo bono genda bo bikurugunchara rwaro ichora maguta egera nchoro umugambi bono umugambi tutagete ko chora igakorokwa Chanua to egitamba tomobereke toremereri nero gikatukore safari yeye ukwana nigo bashyire iki kiyairire baroboka abanyene kwebwatokane korwa se erombe yiga asibate bilunge county Nyamira nigo yiranire magake magenderero nabo igo neganetie uwonchirirwa kwabarayi okukurerere county yiga kogendera gusasiria asibaherire nagotebabuna Chanua nalyo lichibulira nyarako bali kwenekia county Nyamira nesa serie ke magenderero amna
torega etore Green Army Kitutu Masaba twabeire togochandeka gwetera Green Army eye egekogara gebwate chinguru twabeire togosupport omong'ina twabeire abange togotebwa ekero tokogenda ground twatebu ng'a Green Army nero yakorire chibese tumanya gokumi chibese itu chibese tore ground ne chia serikali naende ne chiaito tokoba togosira omong'ina konyora poikera iga Green Army rere twatekereire na ne group ere independent ego supportia kabanoito okorogwa chanua tosiro mwana itomoke abana twasomire abana tore na barabwisiko naende togochikogenda chipara cheito chusiga abana tokoyerwa abang'ina chipara ne chipigipigi chipara chetu chiasarekire chusi twanda nyagitari eriogo rikabora togatoma omonto eriogo koru Nairobi ntobwate omwesimi gwaito gari obwana ata gototomera amariogo aicha nyagitari yaito ya Nyamira korwa ororo agenda chisub county cheito nochire nchibwati mariogo kabera abana baito bachekechea bali akoero ngori intundo tagatire ngoto tatana baito basomigwe babe sap Nyamira yaito yatwarire bikunde sing'enche tanu getokore tiki abana aba baito bakaba batarogora fonfo baadi baisikera omonto munokorwa abwate ekebasi ekebande nere nguba togotwachorera chanua ginko ripoti rigetaseni kia obwanchete kia Gatembe kuruga iga imeye bunga yabo Gitutu bwa Masaba imeye kaunti iga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Okoboria ni gokwarure karobo tuki koenda kigwa kigima ase obo ogima ose ase oboikerano chinga kibina bigenderete yunero entere yamo yokoenda kibuna abakagerwa tibali kunerirwa kero monto nkonyorare oboene bwaye aniga kwano no senior probation officer omukoro Elijah Omanga uno Mosakito Gilbert Kobe agotumanya okubora kwoboene ase obona chebina kwabere gokororekana goita omioyo yabange ase nyumba chobona chebina Elijah Omanga no mu probation officer omukoro Carriage of justice geminatinga umuntu takiri konyoro boene bwaye atari konyoro umaene una bwatakire asenge nchunga igokonyora amang'ana obutukie kero bwakoretu butuki mbokoriri una bwatakire gokorwa egera omuntu uri ogose tasoeru una atakire gokora gento atakire gosoeru kwamana konyora muna bono omuntu akiri gose nebeti omuntu ayebwa aumiete ogende police station otebo yo ngaka nya orengo abantu barengo lakini asinge njorende ngomo bisoyo nerekera arorire muno omuntu akire orora amanyi ngororanga egento tigatora konyo obugima omo ep3 form omoteminyo kanyagitari ogende nyagitari ogende obwenibwo kera abwenibwo oira na goche station o musikali oyo otebwa manganaya ekera moire p3 eye oriorigererio omusikali umakomobori n'abantu barengo barora korengana ne Elijah kurwegwa kubo site oisaine gose umusingi ore korengana anobo site botaisaini ase chinjire chibere ekina nabakonyara kuba kugendera gutaisana kwanyara kuba ngo gocha kwabo oteba imbari ngo baro mbang bongo gendo uche na barabu umuntu oyo umyete ogendanka obugozi abantu bagia ubarente station era bagire station musikali oyo bali koimo kagende akikororaria abantu se mangana yabera itoko scene of crime abori abantu ngakiyarenga akoro butuki voice lakini oliore cyane abantu bagia ubarikiraria desk orwe order of arrest onye otebyo nga yirero mugambi ambwatira abantu umuntu uri nero ubwatwa orentwe station ogoike station masakararo osiko oirwe koti musikali oyo nonye ne lituko elimo nonye nenseyemo takietie samangana yabete akigokora obutuki amanye ngaki yarenga woni goika nigagotera muna umurobirio bwo kwenekia obwasi oku nekene ngotwara bore ebitango bire binene ilyo ikina ngiye kuna chobuya koti bawo gikorwa obushahidi once bibamanye korwa obushahidi batebanga ntuna batwatebeti kuko na bayaringire nkwaro chekereko ya ngitindoki oyo oroje taketia wono reningi wacha gokora nje nacha goteba muno ya itetu ngo okera tabiri gacha goteba muno ya itetu
umuntu uri atanga abantu abonse baito bushayiki ko baigwe lakini kibarochi bone kina giatugutu babona justice ya very miscarriage nakugote banga ukugwa bwoboene nabwo atobosemya kinga kya yonsi agokoreka aso musingi wekene nabo yigo bwasyo kugo cyase bari basorere nabo yigo bari abanyatiko bagutwara amagoso wandi bagumuntu uri akanyoro umane bwayo bwakora kintu wasira asingenjo yake uyuru ko kore kineke tachiye tie ground amanye anyoro ushahidi amanye nganinga atakete korenta bune witness tari uri akotebye witness ngagenda urigi n'abantu abandi mbaje kuri ubushahidi igobona kwanyoranga ubu maene bwakora ibintu bwasirire umuntu akiroro kuma urobe ikina gyatugutwa ikyagera abantu aba ngo bayigwete mbaka bana nabo bosemya oganeiriye gutwara abo gomanyi eriyo kumanya kingaki okubamba abo yigo obwasyo kumburobi bosaiti kibugo nyaka obo kurwegwa botungetie n'ebintu kunyaka obo gutwara yo gutwara ekene kuri botere getembe kurwase ekenyoro kyoroche machoge burabu account ya Kisia Maritani Nche Gilbert Kobi Yamate mokore kenyoro kya Nyangena bosamaro ime West Mugirango ime County Nyamira igo yasokire kubolia ogokonya kurwa sabarai ao nabantu no kuganyukuya kubanya bancho baba babere obumwaka David Ombachi n'umunginoye Alice Nyanchama abasire magimabo eyiki haita yenkubwatika n'ubutaka obwere no kulemerwa okonene anene magaga yo gutumika inyibo yabo yonsi Bonafide Guard Gesimba agutumanya. Eye nenga yomugaka David Ombachi n'umongina Alice Nyanchama abo baitanitie emyaka 52 ose 70 abo basiria amagimabo ewiki yemo yaitire Korengana n'umwana obo aserita Marcela Ombachi nigo akwerera umugano mwenye umamu mwabo oyo obete umurwaire asigetanda asigeka angike emyaka 10 wetera obroire bwe stroke obroire obwo bukagerete gukorera koira obugima bwaye nguru ku Marcela bondo y'Ombachi mama urwalire ku 2018 alenza atari kuboka keregento nagokora asali yani nono koboka ko muboki umurageri ase kwa mubeke tesi ko musukyo mugaso alafu umwirani yani nyagetari twasugulikire igongwenda kuyama ryogo gingo ikabosongo natebiwa yande nali Nyamira elini go mutigetarire nyumba bieka twachandikire kiregento twaoni yani ngote ingo sibichianga no nyemboza nasi bichitabwati none sabuni nyasao tukonyire twasugulikire myaka yonsi pi paka tuikiri mama iga na tata oyo iga no romugano bw'omugaka David Ombachi nerebona abakagusira tata nerega igete amatuko iga bwango iga oburure bugaja bukamubwata gusinyukweyana yani oyo gakondangiri kurwa oyo gakondangiri kurwa kurugabu nasi nkomnyoka gojia na igoyo ngo bugari kurwa na chandekire na sugulikire paka na ikere asegete na roranga no muzunde na bugete nchengo tanga gukura kini babugatire bakure bonse korengana buna Nyasari gerezia sina ikeyo twamenyire abana ba mumurumi ndombara mama mwabakwete atigeta sama goko yaba ibuli aba ningongoro sienda geronya na ire tata igakuriyo tikariyo mumeka akamwana nkare gabo akukate ni nabo gakuru kwangwe gago chomo teina ngoni kumarabu ororekero ororori umwana uyo ndo kunara oli antebya abana aba to basako batukuta abana tubwatikende twari totengera gitokanya mebereyo tonyara mebereyo tonyara njere mebereyo kagaiga sengenjo tubwatikende kende pika kento bwati manga turabanga sengenjo tubwatikende turaika kende tokobanga matanga tosinye kobanga sengenjo tubwatikende tokonye bangera turanyora yamateye nigo bagaririe abarai aho nabayigo abantu bo kwanja okuya kubakonya eryo kurusia emebere yabagoto abayiga babere benga eyemo kurwase enkendu eryo kwenigwa asinga yabo egento batebire kyababereire egurube endito urwero mongina garwa kanya te stroke tobene ne myaka kyanda no burwiro obu
twapambana gocha mpaka situekire naro ni gete kabere gano mwaka nera agansa kurwara kero mwaka nera ansa kurwara neto amyoka na barura babere gocha ne yekire na babwate kana tigari tukama mwaka agasire next matukabere no mwangina nera gasirete bona kamna tumina stokere teiga una tokominyoka tu amyokirega twakabuna rende buna amarura tu bwata kaneti twatemira na mateni abande to bwata mange negetari abo to bwata kendege gato atabanga to bwata kana nemebere twasugurikere goika emebere ikege gato banyaka batoko baye yana ngoro kumunika kwambuka kamanda oyo mbachira alisi omongino waye oyo igare mukamo murominto na murominto kakina nenje wanjo mutureti obanko bagambira naende bono konye ongo takatata na morora nkogama no mongina nakora narenda somo gaka kakina abasoro ira abantu baminto omochi oyo obakongu babwate obakongu twanyorire kaki abantu babere korusinya mira 40 omugaka locho bwante ni bwale nyumba abantu babere nande baralire moche liwansi babere ekitaje nto yoko kumwa kaki abana bachandekire kaki moto ikero monto korokuo mweshimiwa kavuna amosinyari ibo kimomi kaki kumurancha atokonye Steven Mogaka Richumbe kumurancha atokonye Senator Senior Okongo Kanzo kaki atokonye Hinko reporter Getembe korwaiga nyankena yegotoke wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba Chinga kichiana ndoche chiangire ndaete ukora ngo kuhuria abantu bandi by the way mbarokonyora munda kwangete ege nda kwangete no nero manyanta manyiti kate tumate kenchongora ramukate tinganjiti musachori asiki kokoraiga amanyinga na mwangete kuchikomoraiga amanyinga na atama guchie embu ya orocha nengiere turach kobeka bono buya kabisa aina mukate ngorocho bwenda kwango yonde kendongera gokonyo mundu so mundu yo kwangete oramobeka bono kabisa oyo okwangete no ko tarara ngasingencho ngakwangete ru kwaro sero karakerias osayo yo bwangete korerigere korarengera kini kingangerete nyarabe buya kabisa like one on one inki mwangerete ngabono maite tinganchi tibara bagetemba asiki ngamanyi ngana tabangeti anya kwanga babantu mamanyi ngakwanga abantu ayoroche nolembe eli bantu bakoyana otatogeti mbakomen muntu yo kwangete buya nagera tingatonya torarabye chengoro kwa mkate nok sema yimanyere akoro ko Wilson Makori Mike Wilson anga semeliende na matundra Wilfred na bana kinga kirento ya chirabye wekachi litko yankena ne karura manyigwe bye bye Baraka ninjo ninjo yetembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo utangi nkalera bana nkolera ndenguru leta mwencheri abengurwana mutangi nkalera bana nkolera ndenguru uyu numuntu nabona karondi shiguru yomarira kiro mu muro yanare bwangire ko nyoma nakimu muro yanga igalera tanga kingi kiaba mutangi nkalera bana nkolera ndenguru cyangereire leta mwencheri abengurwane yeto kuna konkonya okongerera no ne bitania nabo igo neragete uchiya se obasemyo bw'ingencheri yo kwanira abana aba bayitokera kende bataranyoma abere igo Baraka ninjo ninjo yetembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. And strikes. Oh,